Buktikan bedanya. Pria punya selera. Sara'an bân Gudang Garam. Ghulâ tè santai sè ta' patè anu, sè bâk lo'-lo' kè' lakèn berri' ghânèka, ajâm katè. Mon ta' patè ghâghâ, berri' 11 bângè. Woh, berka' sè binè' ka ghulâ. "Kèyaè, èparèngè ponapa lakè, Kèyaè?" "Arapa?" "Enga' berka' mangkèn lakè, Kèyaè." "Arapa?" "Merrè malolo, Kè Malik." Aghuli-aghuli sakonè' merrè. Anu, enga' sè bâdâ tekka-tekka ghâruwa sokon, Kè Malik. Ècapo' ajâm katè, sel-sel urat saraf jâ' kalowar kabbhi, Bapa'. Seppo-seppo kèr-mèkkèr, "È dimma nyarè tello ajâm katè?" Ehonya kecil, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bidzikri di samping kanan saya, nèka bâdâ laki-laki tampan luar biasa, memakai baju hitam. Nèka Kiai Faridul Ahsan yang kita kenal dengan Gus Dudung, yang memiliki Zikrul Husnani, jam'iyana luar biasa keramat beliau. Di samping kanannya lagi dari putra-putra Al-Karim Ibnil Karim, almarhum Kiai Sibaweh, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Wafa. Di samping kiri saya ada laki-laki yang memakai baju putih, lengkap dengan kalung melati. Nèka bânnè pelantikan gubernur Jawa Timur, tapè nèka komantan lakè'. Saudara Nurir Raudatul Jannah beserta Muhammad Isnaini, yang prosesi akdun nikahnya tadi pagi sudah selesai dilaksanakan. Kalabân sèttong pangarep tantona moghâ-moghâ ini akan dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah, penuh dengan cinta, penuh dengan kasih sayang, segera mendapatkan keturunan anak laki-laki yang soleh, perempuan solehah, mencapai sa'adatud darain, kebahagiaan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Para hadirin, semampang masih ada nuansa Syawal, keluar sedikit dari bulan Syawal, secara pribadi Al-Fakir Abdul Malik Sanusi menyampaikan minal aidin wal faizin wal makbulin wa antum bi khair kullu am. Kaulâ minta sapora ka panjhennengngan nèka, masyarakat Semambung kan tuh, Jati Banteng, Semambung. Kaulâ nyo'on sapora manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik, maafkan kami. Nyapora panjhennengngan nèka. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na biyân, saporana sè rajâ. Bân kaulâ tè'-dântè'an biyân cèddhâ' sènteran ka bungko. Mangkana pong tatemmo rèya. Karena tidak ada manusia yang tidak berdosa. Mestè mon manossa nèka andi' sala. Lah, mangkana mon pong tapangghi empèyan mon andi' sala ka Kè Malik, hari ini juga Allah dan malaikat saksinya, kaulâ nyapora ka empèyan. Saè, ghi? Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni dia berdua sebelum berpencar dari majlis keadaan ka'dinto nèka. Moghâ-moghâ padâ èsapora, ghi. Pon, mangkèn persoalan perkawinan. Orèng lakè' rèng binè' nèka memang pasangannya. Allah menciptakan kehidupan itu selalu berpasang-pasangan. Kalau ada samping kanan, ya mesti ada samping kiri. Kalau ada atas, ya mesti ada bawah. Kalau ada pejantan, ya mesti ada betina. Kalau ada laki-laki, mesti ada perempuan. Ini harus dipahami dulu. Dhâddhi, mon bâdâ orèng lakè' pas terro ka rèng binè', sokkorèn, alhamdulillah, bârâs berarti, ro. Bâpa'na ko' bhânta sè res-bârâs bhâi satèya, rè. Ini saudara Muhammad Isnaini. Cukup umur untuk dikawinkan, pas ngoca' ka bapa'na, "Pak, tolong lamarraghi perempuan yang bernama Nurir. Akan saya jadikan pasangan hidup, Pak, dunya akhirat." Mon bâdâ rèng lakè' pas endâ' nga' rèya. Akabin pas endâ' sesuai dengan aturan ajaran Rasulullah, dhâk-dhâk bughi ka ana' lakè'na jiyâ. Pategghes koca', bârâs bânnyong, alhamdulillah berarti dâ'. Jhâ' ghighiri mon terro ka rèng binè'. Sè binè' dâ' iyâ kèya terima ayah, Muhammad adalah laki-laki yang menjadi idola saya. Tolong terima ayah. Kecup keningnya, alhamdulillah, padâ bârâs bân bing. Sè ta' patè bârâs, mon bâdâ rèng lakè' ta' patè endâ' èpakabin. Maaf, ghi, maaf, ghulâ bân ta' sè normal. Sampè' omor 30, èberri' jhudhu ta' endâ'. Èpèlèyaghi orèng sè din-raddhin ta' endâ'. Sampè' omor 35, ta' pon endâ' akabin. Sampè' 35 la, ghi pagghun ta' endâ' akabin. Maka segera bawa laki-laki tadi ke psikiater. Bawa ke dokter kejiwaan. Kenapa? Pasti ada kelainan seks. Ghu-tèngghu mon bâdâ orèng ta' endâ' akabin, yâ. Mè' kèng senneng neng kandhângnga sapè apa dâ' bân malem. Bân jhâ' maksodda kadâ', nèka atal bahaim. Kalau di kitab itu ada atal bahaim. Ada orang animal seks, mereka suka mengumpuli para binatang-binatang. Atau mungkin penyimpangannya pasti ada, karena manusia punya nafsu, mau disalurkan ke mana, mon ta' akabin? Ya mungkin nakaha yadahu. Mungkin menikahi tangannya sendiri. Kata dokter, onani. Canteng jati banteng, dinna' rèya, ngorco bân arè, jârèya bân arè. Maksodda dâ' iyâ, maksodda. Jhâ' la tadâ' polè bahasa dâ' roma dâ'. Dalam ilmu kedokteran, 99% laki-laki pasti pernah melakukan onani. Ini berdasarkan survei, penelitian. Sampèyan ta' osa bânta. Ghulâ ghu' ngoca' survei. Pokokna 99% rèng lakè' pasti pernah ngorco jiyâ can ko' ghellâ' jiyâ. Maaf, sampèyan ta' osa bânta ka ghulâ, kèr-pèkkèr dhibi' bhâi sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' teppa' ka rèya pidatowan. Dhâddhi, mon rèng lakè' terro ka rèng binè', wajar. Dan ini adalah sebuah fitratullah. Mangkana para rabu sadhâjâ, Allah Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, nama, kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman." Ada lagi lafadznya, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia, inna khalaqnakum min dzakari wa untha." Sesungguhnya Aku ciptakan kalian semua min dzakarin, dari jenis laki-laki, wa untha, dan jenis perempuan. Lakè' binè' padâ cipta'anna Allah. Jangan saling caci, karena satu sama lain sama-sama punya kelebihan, sama-sama punya kekurangan. Secara fisik nga' nèka, pon. Binè'an, jhâ' ca'-koca'è. Bâdâ kalebbi'anna kèya, Ji. Coba, pon, ghu-tèngghu. Dhâggi', Anda bisa banding-bandingkan apa sih bedanya aku dengan kamu, Dik? Apa can sih, ojo dibanding-bandingno lo, Kak, sama saya. Dibanding-bandingke. Èlongnga padâ, yâ, Lè'. Colo' yâ padâ, obu' yâ padâ. Apa sih bhidhâna ko' bân-bân? Lè'èr yâ padâ. Can sè binè', iyâ jhâ' ghun pèra' jârèya, Kak, coba lorsot ka bâbâ'ân saghun. Buru takerjhât sè, Lè'. Ya Allah, arèya dhin bâ'na bi' lebbi'na, Lè'. Ta' padâ bân tang dhi'na. Bâdâ mestè kalebbi'anna, kakoranganna yâ mestè bâdâ. Terros ka bâbâ. Tabu' yâ padâ, bucil yâ padâ. Èghutèng, rombuna yâ padâ dâ' bâbâ rè. Ghârâghâ bân sè binè', "Ya Allah, dhin bâ'na bâdâ talangkè'na laèn rè, Ka', apa cemma?" Pastè bâdâ kalebbi'anna, bâdâ kakoranganna dâ' iyâ rowa. Jadi saling banding-bandingkan begitu. Dhâggi' halal bân la, Jong, ta' parapa, Jong. Si, bâ'na ma' senyum, ah. Enga' sè, cè' jembhur sar satèya, Pak. binè' sama-sama ciptaan Allah. Lalu kemudian Allah juga berfirman, melanjutkan itu, "Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Tidak hanya sekadar jenisnya yang berbeda, "Wa ja'alnakum syu'uba," dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. Beda bahasa, beda warna, beda kulit. Allah menciptakan lengkap dalam kehidupan dunia. Terro sè potè, bâdâ. Terro sè celleng, bâdâ. Terro sè mèra, bâdâ. Semuanya lengkap diciptakan. Pilih mana yang kamu suka. Terro sè potè, Chinese, Cina, Jepang, Korea, kabbhi potè. Thailand, potè. Bu, ma' tegger entar ka Cina, kèya. Ma' tegger entar ka Cina. Pècènan, yâ, bânnya' è Bisoke. Ma' wet-ruwet entar ka Cina. Kè Mas'ud ghu'-ongghu'ân malè ghâllu. Iyâ, iyâ. Para hadir, para rabu, sè potè Cina kabbhi potè, tadâ' Cina celleng, Pak. Kecuali katonon, ghi, coba katonon, ghi, mesti celleng, ghi, mon katonon. Karena kebakaran berarti. Pola sampèyan terro sè loncong èlongnga, agak tinggi orangnya, mancung, ada. Allah menciptakan negara Jazirah Arab, ada Qatar, ada Yaman, ada Libanon, ada Turki, Pakistan, As-Saudiyah Arabiyah. Rèng Arab loncong kabbhi èlong. Pilih mana yang kau suka. Tadâ' rèng Arab sè pèssè' rè tadâ', mesti loncong kabbhi. Kecuali tabra'an, yâ terkep kèya yâ dâ' gimana tabra'an. Terro sè celleng abdhi nèka malèk, bâdâ Nigeria, Somalia, Negro, semuanya hitam. Sampèyan mon ka Mekka buru paham ka rèng Negro, orèng celleng rè. Jhâ' celleng ongghu, Pak. Sè potè karè, iyâ, ghighina bân ta' potèna matana. Jhâ' celleng, tapi jangan caci. Karena Miss Universe, manusia tercantik barusan, Miss Universe 2003 barusan, ghâri kennèng rèng celleng, Pak. Sè cè' celleng, Pak, sè mennang, tercantik. Can ghulâ kèng matana juri dhâggi' sè ta' patè ghenna. Ma' teppa' ka sè celleng. Can ghulâ arè teppa' ka juri sè ta' patè bârâs kèya arè. Sè makè alabung pasèsèr ta' èkennalè dhâri celleng. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ, terro sè mèra abdhina, ghi. Ta' osa semir, karena banyak orang Indonesia yang memerahkan rambutnya. Ada negara Belanda, Prancis, Belanda, Bolen, Belanda nèka cè' pon mèra kabbhi. Ta' osa semir, asli dari Allah. Bulu matana mèra. Obu'na mèra, Pak. Ghulâ ri'-bâri'ân duet dengan Mustafa dari Amerika, Debu Band, hari jadi Kota Probolinggo. Mèra kabbhi dhâ nèka, jhânggu'na mèra, bulu kèjhâ'na nèka mèra, Pak. Mon rèng Belanda. Kalèncapna mèra, sampè' ka dâ' bâbâ tompo'an sè laèn jiyâ mèra. La coba mon kodhingghu sè, sampèyan nèng mata onèng, jhâ' jhughut nèng turis, sampèyan ri'-bâri'. Mèra kabbhi, jangan saling caci. Ujung-ujungnya apa ayat? "Lita'arafu," agar satu sama lain saling kenal, saling asah, saling asuh, saling asih. Apalagi lewat proses perkawinan, maka kita akan mengetahui betul tanda-tanda kekuasaan Allah. Napa ta' ollè, Kè? Abâ' akabin bân rèng Cèna, jhân sapa ta' ngollèyaghi? Ollè. Empèyan akabin bân rèng Bâlândhâ ollè. Empèyan akabin bân rèng Amerika boleh. Yang penting indikasi dari Nabi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Nikahi perempuan karena empat faktor. Pertama, li jamaliha, karena kecantikannya. Sarè sè raddhin. Mon can ghulâ, kabbhi pon nyarè sè raddhin. Ta' mungkin nyarè sè jhubâ'. Karena empèyan mon nyarè sè raddhin, apolong ro kobâsân, andi' ana' ro cerdas, karena padâ akarep. Arowa, kan soro nyarè sè raddhin, sè cocok ka abâ'. Sebab cantik itu subjektif. Cantik menurut saya belum tentu menurut dia. Cantik menurut mereka belum tentu menurut kita. Sè raddhin can abâ', karena orèng mon cè' teppa' ka ro'-terro'na, nèka kobâsa ongghu, Pak. Nyèyom nèka kobâsa ongghu. Aghelluk nèka kobâsa ongghu. Tapè mon orèng bâji' èsa-paksa'aghi, ècèyom modâlla, Pak. Mangkana ghulâ ta' pernah memaksa. Untuk urusan cinta, biarkan saja mereka mencari. Kecuali na'-ana' sè pajhât lakar ta'zim bân ta'at. Ghulâ ngoca' ka ana' kaulâ sè lakè', "Fahri, Zain Malik, bân jhâ' nderrè nyarè ka man-dhâmman. Sakola mondhuk papènter, arapa? Karena bâdâ, yâ, pottrana Gus Dodong raddhin binè' rè, macem-macem." Kè bisana bân ghulâ nèka dhâggi'. Para hadir, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi urusan judhu nèka tinggal memilih. Sè raddhin rè bânnya', cari. Yang penting, Na', Sadari bahwa perempuan itu adalah makhluk ciptaan Allah dan syukuri adanya. Ngartè, Cong, ya? Allah menciptakan keindahan. Ad-dunya mata'. Arè dhâbuna Kanjeng Nabi, dunia itu indah. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan gunung, rumput yang menghijau indah. Tapi keindahan dunia akan lenyap. Wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia keindahannya lenyap ketika bertabrakan dengan perempuan yang cantik. Èlang, Pak, mon jhâ' rèng binè', Pak. Sungai indah. Coba ngabâsaghi sungai dari Semambung ka bâbâ dengan batu-batu gemerincik air yang luar biasa. Bânnya' rèng mancèng di sini nyarè jhuko', cè' lebur sungai. Tapè mon bâdâ orèng binè' mandi è sungai, hilang sungai. Mesti ngabâs iyâ sè mandi jâ dhâggi'. Karena memang indah. Enga' dâbâ' rowa neng di sini. Engko' tao ko' sapa'an sè ju'-toju'an è sungai dinna'. Ya, èsoro ngajhi Qur'an satengnga jhâm nyapcap aèng matana. Bânnè hoso', katondu'. Mon ngabâs iyâ è sungai ko' roko'an 4 jhâm, sih. Sè lebât è seraddhin, "Ya Allah, sip, rè, sip, sip." Dan bâlâ kanco la ka matana ko' paghi' neng akhèr. Meller aja. Cong, dhâddhi bâ'na mon la andi' binè, Anda sudah mendapatkan keindahan dunia. Saudara Muhammad sudah punya Nurir. Kalau saat muda Muhammad Mapala, pecinta alam, segghut naik ke gunung. Tapi kalau sudah punya istri, untuk apa? Kalau saat muda, Muhammad sering mancing di sungai, sering entar ka bâ-sabâ mencari ketenangan pikiran lewat rumput yang menghijau. Tapè mon la andi' binè, Nurir, arapa ghi' entar ka gunung? Arapa ghi' entar ka sungai? Arapa ghi' entar ka sabâ? Karena pada tubuh perempuan semuanya lengkap Allah menciptakan di dalamnya. Tèngghu dhâggi', ya. Ongghuwân rèng binè', nong-ghunongnga bâdâ. Tao aja. Tèngghu la. Songayya bâdâ. Ghu-tèngghu bân mon ta' temmo, berarti ta' ngennalè bâ'na ghi'. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem jiyâ bâdâ, jâ. Mang, kor ta' ècokor, ya, ta' ècokor. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, è dâlem jiyâ la lengkap, mangkana opènè sè binè', ya, opènè sè binè'. Karena itu adalah amanah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon Nurir Raudatul Jannah rèya ollè sataon, 2 taon, pas jân raddhin, Jong. Wallahi, ya, kabbhi jembhâr tatangghâ. Bahkan mattowana bâ'na cè' jembhâr, "Cong, Muhammad, dâ' enna', Cong. 2 taon èkabin bâ'na Nurir pas jân raddhin, na'." Èdhek-dhek bughi kaso'on kok, ya. Aura kecantikan Nuril sudah semakin nampak. Berarti open bâ'na. Ghâbâyaghi kopi, ghâbâyaghi rojhâk neng dinna', Pak. Muhammad, mon jân raddhin. Tapè enga' ollè 6 bulân, 8 bulân, pas ghewar Nurir ajhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri, pas alèro' neng èampèra. Takerjhât mattowana, Pak. "Ya Allah, Cong, Muhammad, dâ' enna', Cong." "Ponapa, Kè?" "Ma' èpakèrè kalahèr tang ana' bân bâ'na, Cong. Pola èdhu'-krodhu' malolo bân bâ'na dâ' enna'." "Enga', Cong. Bâ'na ngonjhâng engko' jhâ' dus-nodus engko', bâ." Mobil sebagus apapun, empèyan andi' Fortuner, empèyan andi' Pajero, empèyan andi' Rubicon, Lexus, atau Anda punya Land Cruiser, Ferrari, Alphard, Vellfire misalnya, bagus mobil, tapi perawatannya kurang. Radiator aèngnga ta' pernah ètengghu, oli tap-napna ta' pernah èjâgâ, pasti hancur, rusak sebelum waktunya. Itu besi, loh. Mobil rowa bessè. Istri sama, itu juga kendaraan kita. Bân arè èangghuy, tapè perawatan biayanya kurang, pastikan binè rèya kèpa' sebelum waktunya. Pasti kèpa' sebelum waktunya. Ngaghâli, ghi? Dinah la jhâ' entar ka nasè' malolo. Oh, kan. Can ko' mè' apa ngabbhur mè' teppa' ka apa, ndè, can ko'. Mè' tompaè jiyâ. Ayo ngabâs. Aro mon rèng binè'. Ètompaè apa soghu nè' mestè acerrèng. Mangkana bân jhâ' ra-sara tompa'na dhâggi' apa jhâ-majhâ. Todus orèng, jhâ'. Ngejjhit mattowana, "Ya Allah, bâdâ apa rè, Dè?" Sossa mattowana sè tèghâ bân èsto, ya. Kan è nalèkana ghellâ' èakat kan nangès ka mattowana mestè. Sot-ngosot, sot, Dè. Hènga', Cong. Nurir tolang ngodâ, Na'. Tolang ngodâ Nurir, Na'. Mestè nangès. Hènga', Na'. Jhâ' tang-pentang bân srobân, Na'. Nah, mangkana sè sampè' dâ' iyâ. Jhân ghulâ ghellâ', dâ' rèya, Pak. Enga', opènè pamapan. Ghulâ ma' nyaè nèka bâ mangkèn. Kan nanti malam nèka ghulâ di Mojokerto, di Balai Kota Mojokerto. Dhâggi' nèka ghulâ apidato di wali kota, bukan di kabupatennya, wali kota Mojokerto. Nèka ada persatuan orang Madura dan Mojokerto, nèka gabung untuk kemudian melakukan halal bihalal. Dhâddhi ghulâ nyambi ma' nyaè nèka karena langsung ka Mojokerto. Besoknya lagi Suramadu di Kamal, bân langsung ghulâ polè ka Madhurâ 5 arè, wah, tadâ' mangkana. Mangkana ghulâ ma' nyaè nèka, nèka sambi. Ma' nyaè nèka pon andi' ana' pa'-empa'. Lè arè bu'-ebu' bisa nèko. Ghulâ kompoy duwâ'ân, pon. Tapè coba abâs ma' nyaè. Pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2. Èkabâlâ ta' endâ', rè. Kenapa? Perawatannya beda. Ta' osa ngala' conto jhâu. Poko'en mon perawatannya beda-beda, Pak. Ghulâ palèng sakonè', sèttong, ghulâ ta' malako ka ma' nyaè. Kami menyadari bahwa perempuan itu adalah amanah dari Allah. Orèng binè' itu adalah titipan Allah. Saya tidak mempekerjakan berat untuk istri. Atana' urusan rèng lakè', "An yut'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah tanggung jawab laki-laki. Bângal akabin, bângal abâlânjâi. Kèdingngaghi, Jâng, yâ. Dhâddhi, ri'-bâri'in rowa mon norir ngakan ka bapa', ghân èakat, bâ'na sè wajib, la. Kalèbâghi, "Ankahtuka wa zawwajtuka," saya nikahkan, saya kawinkan. Aro penyerahan ka bâ'na. Pas bâ'na narèma, "Qabiltu," saya terima. Itu peralihan tanggung jawab rèng towa. Mon bâri' norir sakè' kèbâ ka dokter bân bapa'na, satèya tanggung jawab bâ'na, la. Ngartè, yâ? Mangkana èyonjhâng kabbhi rèya, satèya. Adu'aaghina bâ'na. Bâ'na dhâr kenjeng alako. Ora maksodda? Yâ, mon ghun pèra' merri, yâ, Cong. Abâs, yâ, pemain lama rè abâs. Arè pemain lama rè. Rèng-mèrèng songko'na, la, Cong. Arè la rajâ'ân otangnga bân nikmatta satèya. Engko' kan ngangghuy sè bunter, mèlè ta' ètemmo rèng-mèrèng dâri satèya. Bâdâ sè terkep è tas songko'. Bâdâ apa? Jhâ' abhâjâng ta' sanolap. Ma' bisa terkep è tas. Berarti panyo'on rebbhâ bân arè la. Rèng apa lo bânnya'. Mangkana dâ' remma carana. Kerja, Na', yâ. Kerja. Lako. Moghâ-moghâ èparèngana barokah. Lah, engko' ka ma' nyaèna ngarowa. Terro mempertahankan kecantikan, ta' wet-ruwet lako. Atana' 33 taon. Sampè' mangkèn kaulâ ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna. Kan urusan makan urusan saya. Ta' bisa atana'. Bungkus nasi bisa, kan? Untuk seorang istri. Kalau tidak, bawa sekali-kali ke Besuki. Pilih restoran mana yang kamu suka. Gentle loh jadi laki-laki. Ghulâ 33 taon akabin ta' èpatana' ma' nyaèna, ma' bisa, Kè Malik. Berkat bân arè ghulâ jhât bânnya'. Tello'an, pa'-empa' konjhângan bân arè. Arapa? Sè jhât nyang-kennyang bân ko' ajâm sè bâdâ budhu' nèkè. Dhâddhi sè pentèng, opènè sè binè' malè ta' ceppet towa, jhâ'. Sè nomer dua, beri anggaran-anggaran kecantikan. Cantik butuh biaya. Percaya sudah. Ghulâ ka ma' nyaèna minim sabulân 3 juta. Minim. Takerjhât ma' nyaèna, ma' takerjhât 3 juta, Ka'. Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Sekali wajahmu rusak, aku yang celaka. Tapi cantik-cantiklah kamu, karena Anda yang menuntun aku menuju surga Allah. Èlolor mobil ma' nyaèna. Sabulân du kalè. Mandi sauna, èowap bân. Wuh, salèla bungèn kobâs apa. Enga' cek-cek rowa jhâlân ka bârâ' ka tèmor. Aduh, mon ta' èlolor sakalè, dho, ya Allah. Salèla bungèn rombu-rombu ta' tokaron. Lah, mangkana dâ' remma. Opènè, mangkana nè'-binè' rè ngèdingngaghi kabbhi satèya. Molè dâri pangajiân mènta sampèyan, Bu', ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta anggaran kecantikan." Kodhu dâ' iyâ mon terro raddhin. Apa can sè lakè'? Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè. Teppa' ka sè ghirâs, rèng jadi bhântèng. Can sè binè' jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Mon tang pèpèrè alos, pas ro'om, wallahi bâ'na sè nyèyom engko', Ka'. Ndak ada ruginya. Mon tang èlong loncong, ma' tang ko' morka, tajam pandangannya, kan Anda yang bangga punya istri secantik aku, Ka'. Tapè empèyan mon ta' andi' anggaran, jhâ' ngoca' sanèka, Ka'. Aku ridho, ko'. Aku rela. Dinah pon, makè pon sobung bâlânjhâ dâri ghulâ. Kecantikan anggaran sampèyan hilangkan. Aku rela. Yang penting syaratnya satu, Ka'. Apa, Lè'? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Wallahi, ghulâ ta' abedhâ, Ka'. Kor empèyan jhâ' ngarjhâ ngaran ka rèng laèn. Kèng mon pas ghulâ salèpan bân rèng sè alèbânan, Ka', Abeddhâ'ân pas sampèyan atolè ka sè beddhâ'ân, sementara aku dilepas. Tarèma kèya pantun ghulâ ka sampèyan, Ka'. Ta' lanjhâng mon pantun ghulâ, Ka'. Satampang karèna bâri'. Maksud bân apa? Iyâ, karèna apang sampèyan ta' kèra berri' lagghu'. Orèng lakè' mon kadhung nyalpang ta' èberri', yap-sèyap setruk, jin. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon pas burung, ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ ka sampèyan. Mèlana sampèyan jhâ' ngal-bângal ka sè binè', mon terro ta' sakè'na sondhep. Opènè, Cong, yâ? Opènè. Terakhir, yâ. Bânnè bâdâ duwâ' engko'. Mon terro andi' ana' sè istiqomah ibadah, hafid, apalan Qur'an rè cekka'. Enga' Kè Hafid rèya. Dhâddhi, apa sè buru kakè langsung cerdas ana'na bâ'na jiyâ. Dhâddhi, bân mon apolonga lakè binè Muhammad Nurir, dhâggi' baca sholawat, yâ, pabânnya' maca sholawat, yâ. Sholawat Nariyah ro baca, dhâggi' malem. Mon apolong bân sè binè, baca 4444. Abbâ, songgu ghâmpang andi' ana' cerdas. Jârèya bacana 4444. Sè binè la kadhung alabung bân Nurir. Ma' abit, Ka'. Ayo, ko' ghi' maca sholawat, Lè'. Sholawat apa? Nariyah. Baca bârâmpa? 4444. Can sè binè, ollè bârâmpa la? Pètto' lèma' yâ, ghi, Lè'. Terros baca, Ka'. Ko' asapon, ko' arapa? Maso' angin, tè'-dântè'an bâ'na jhughâ molaè ghellâ'. Iyâ, mon ta' bisa maca jârèya, ayo noro' bunte' engko'. Noro' bunte' engko', duwâ rè pendek, ajhârna Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Coba ya, baca ya. Arèya, polana bân dhâggi' mesti merrè, arèya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Jannibisy syaitan. Jannibisy syaitan. Wa jannibnasy syaitan. Wa jannibnasy syaitan. Ma razaqtana. Ma razaqtana. Itu tok, kan pendek ji kan? Ta' osa sholawat Nariyah 4000 la. Jârèya baca, jiyâ bâ'na mon apolong diselamatkan dari setan jiyâ. Coba baca polè, Cong. Apa, ta' tao ghi' jiyâ, ghi' ta' apal, yâ. Yâ, bâ'na mon ta' apal maca jârèya cokop maca bismillahirrahmanirrahim, bisa. Mon dhâggi' ghi' ngètèk bânnè kaloppaè polè bismillah, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus ta' sè binè' dâ'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Jatibanteng Banyuwangi dhâggi'. Mon duwâna bis malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas kaangghuy jhâmo, Cong, kaangghuy jhâmona bâ'na rèya. Adâ' kèyaè sè bâta bân mo-jhâmo neng arè tadâ'. Ah, karna engko' ngabâssaghi fisik bân tubuna bâ'na neng arèya. Dhâddhi kaangghuy memperkuat, iyâ satèya bân ghi' sehat, na'. Engko' ta' jamin, samènggu bân pagghun nga' arè ta' jamin. Lo', lo' marè bân coba, lo'. Palèng karè po-cobana bân marè nga' arè. La, dâ' remma carana. Kaangghuy memperkuat fisik, ini herbal, ta' kèra mengganggu apa, ya. Karena ini bukan kimia farma, bân. Coba bân mon terro sè ghâghâ, sehat, angko, bân majembhâr ka sè binè', bân nyarè tellorra ajâm katè. Tao ajâm katè? Ajâm sè nè'-kènè' rowa. Tao, ya? Mungkin sè laèn atanya, "Ma' ajâm katè, Kè Malik? Ma' ta' bânnya' sakalè, dhi'." Ta' tanto sè rajâ rè bâdâ manfaatta, ta' tanto. Coba mèn nèngghu neng kètab Jami' Hayawanil Kubra. Ajâm katè rè arapa tellorra ma' bisa aghâjâmo. Karna ajâm katè, coba tèngghu kabiyasa'an ajâm katè. Ghu-lagghu, sè laèn ghi' bhuru angangor, ajâm katè pèttong kalè pon merrè, alap sangolap. Dhâddhi bân san-mèsan ngarkar nga' ajâm katè rowa, Jo. Bâ mara ghi' dhingngaghi kadâ'. Bâdâ tatakrama, bâdâ tatacarana. Apa tatacarana? Palèng sakonè' tello'an, ya. Ra'-mèra'na, jhâ'. Normal, papètto'. Palèng bânnya' 11. Kènga'è nangka rè. Bân nyoba sè tello'an kadâ'. Ngala' ra'-mèra'na tellor jhâ' kadâ'. Jhâ' campor bubuk, jhâ'. Bubuk. Dhâddhi la sabâ' ka bubuk. Pas bâ'na tao sè ghulâ jiyâ, berri' maddhu sasèndhu'. Ya. Dhâddhi ghulek kakanan. Siyâ ma' ngèdingngaghi kabbhi rè. Arèya, arè, kok Abu Takar tapi rèya sè serius rè. Berarti rèya yang butuh pertolongan di situ. Dhâddhi, dârâ bâcaan kok. Yulangna polè, mè' sala, jhâ'. Sabâb rè bâdâ kotèkanna. Mon sala kotèkanna ta' bisa, jhâ'. Dhâddhi tello'an kadâ', tellor ajâm katè. Campor bubuk, ya. Pas berri' maddhu asli, dinna' rè bânnya' maddhu, maddhu asli. Sasèndhu' bhâi. Pas bâ'na maca nga' rè, "Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad." Ghulek pas, ka kanan dâ, sè ghulek ka kiri, sala. Ghulèkna ka kanan, "Sallallahu ala Muhammad." Sèttong la. Dan itu 11 kali. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." 11 kali. Makè la bâdâ tamoy, "Assalamualaikum," terros, "Sallallahu ala Muhammad." Bellu', "Sallallahu." 11, "Waalaikumsalam." Ma' tellat, yâ? Yâ, ghi' maca du'a, ghi' macem-macem. 11 kali. Ènom, Pak. Selasa malam Rabu minum. Jumat malam Sabtu minum. Ngartè, yâ? Minggu malam Seninna coma bâ'na polong. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Sara'an bân Gudang Garam. Ghulâ tè santai sè ta' patè anu, sè bâk lo'-lo' kè' lakèn berri' ghânèka, jhâm katè. Mon ta' patè ghâghâ, berri' 11 bân. Woh, berka' sè binè' ka ghulâ. "Kèyaè, èparèngè ponapa lakè, Kèyaè?" "Arapa?" "Enga' berka' mangkèn lakè, Kèyaè." "Arapa?" "Merrè malolo, Kè Malik." Aghuli-aghuli sakonè' merrè. Anu, enga' sè bâdâ tekka-tekka ghâruwa sokona, Kè Malik. Ècapo' ajâm katè, sel-sel urat saraf jâ' kalowar kabbhi, Bapa'. Seppo-seppo kèr-mèkkèr, "È dimma nyarè tello ajâm katè?" Ya dah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Bapak Tèngghi hadir? Sampèyan, Pak Tèngghi, ghi? Oh, saporana ghellâ' ta' kennèng sebbhut, Pak Tèngghi. Iyâ, sè penting, Pak Tèngghi. Nèka Jamiah Nagus Dudung nèka bânnya', Pak Tèngghi. Jadi, kalau selawat di Husna nèka sampèyan hadir. Nanti tanggal 5, nah, tanggal 5 ini, nèng Pasar Beringin, Ji Maimun, anu Ji Najat, Bro. Dhâggi' di Husna nèka mobalighi ghulâ bersama Kak Abdul Malik Sanusi. Ghulâ mangkèn ghi' ka Mojokerto, ka Bhângkalan, 5 arè ghi' bâdâ è Madhurâ, molè langsung ka Ki Bagus Dudung. Ghulâ to'-koto' ghi, ollèna sè Madhurâ kaduwâ dhâggi' nèka la. Biyasana ghulâ kalebbi celleng kaman-kaman, tapè karna Gus Dudung kalebbi celleng, ghulâ ngobâ potè sakejjhâ'. Ètemmo sanèka ghulâ bânnya'. Sampèyan nèngghu mangkèn, mokka' sampèyan nèng mobil ghulâ, kabbhi celleng èghântong ghulâ dhâggi'. Dhâddhi ghulâ senneng kalebbi celleng. Arapa? Karna, anu, Bâ' kebal ka ghedda' sanèka, Guru. Bâ' kebal ka ghedda'. Moga-moga rajâ manfaat, ghi, Pak, ghi. Dhâddhi ngèrèng, moga-moga shalawatan pabânnya', napa'an kabbhi nèka torè pabânnya', pon. Shalawat, zikir. Kenapa? Karena mangkèn di ujung, pon. Di ujung usia dunia nèka mangkèn, pon. Rosaga kabbhi, pon. Pabânnya' ngèrèng adu'a ka Ghustè Allah. Moga-moga sèttong, ghulâ bân sampèyan èjhâuwaghi dâri berbagai macam penyakit. Sè nomer duwâ', èpajhâuwâ dâri otang piutang. Moga-moga lunas mon diotang. Sè nomer tello', moga-moga ceppet sampèyan dâpa' ka Mekkah Madinah. Ta' mampu haji, moga-moga umroh, èngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat dâri padâ èpapolong sowarghâna Allah. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, ghulâ nyo'on sapora, kalau misalnya kami tidak bisa lanjut, ta' bisa lanjut maksud sampè' ghân marè, ghulâ minta sapora. Dhâddhi ka tuan rumah ghulâ langsung nyo'on pamit mangkèn. Iyâ, mon cè' èberri'na ngakan dhuli parènta. Bân ma' nyaèna sakalè, mon cè' enten ghulâ mellè neng Bisoke neng Larasati marè. Ta' osa wot-rot masalah jiyâ, kor la berkat apa jiyâ kaloppaè dâ' iyâ. Sopir ko' berri' kèya, aro orèng dinna', dâ' rèng Demmong sopir ghulâ, ghuru Andi rèng Demmong. Bâ ta' èonjhâng Kè Malik, tapè kan yata'allaqu bihi, terkait dengan kiainya. Ngonjhâng kiai bitong bân sopirra. Makè la ta' èkoca'aghi sopir tersirat, mesti ada. Dhâddhi, dâ' remma carana, mon kowa kiyaèna malolo sè èberri' berkat, pas sopir ta' èberri', nèka sopir merrè berkaddhâ kiyaèna. Demi menjaga keamanan dan ketertiban, tolong sama-sama diperhatikan. Kiyaè berri', sopir berri', aman. Tapè mon cè' la ta' cokop, sopir tadâ', urusan saya, tèghâl pon. Èberri' alhamdulillah, ta' èberri' innalillahi wa inna ilaihi raji'un, angghep apes pon sopir arè satèya rèya. Pon nga' nèka bhâi. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.